à voix haute. Victor Hugo. Soleil couchant, en 6 compositions. J'aime les soirs sereins et beaux, j'aime les soirs soit qu'il dore le front des antiques manoirs ensevelis dans les feuillages, soit que les brumes au loin s'allongent en bancs de feu, soit que 1000 rayons brisent dans un ciel bleu à des archipels de nuages. Oh, regardez le ciel, sans nuages mouvants, amoncelés là-haut, sous le souffle des vents, groupent leurs formes inconnues. Sous leurs flots, par moments flamboient, un pâle éclair, comme si, tout à coup, quelque géant de l'air tirait son glaive dans les nues. Le soleil, à travers leur ombre, brille encore, tantôt fait, à l'égal des larges dômes d'or, luire le toit d'une chaumière, ou dispute, au brouillard des vagues horizons, ou découpe, en tombant sur les sombres gazons, comme de grands lacs de lumière. Puis, voilà qu'on croit voir dans le ciel balayé, pendre un grand crocodile au dos large et rayé, aux 3 rangs de dents acérées sous son ventre plombé, glisse un rayon du soir, 100 nuages ardents luisent sous son flanc noir comme des écailles dorées. Puis se dresse un palais, puis l'air tremble et tout fuit, l'édifice effrayant des nuages détruits s'écroule en ruines pressées, il jonche au loin le ciel, et ses cônes vermeils pendent la pointe en bas sur nos têtes pareilles à des montagnes renversées. Ces nuages de plomb d'or, de cuivre, de fer, où l'ouragan, la trombe et la foudre et l'enfer dorment avec de sourds murmures. C'est Dieu qui les surprend en foule aux cieux profonds, comme un guerrier qui pend aux poutres des plafonds ses retentissantes armures. Tout s'en va, le soleil d'en haut précipité, comme un globe d'airain qui rouge et rejeté, dans les fournaises remuées, en tombant sur leurs flots, que son choc désuni fait en flocons de feu jaillir jusqu'au zénith l'ardente écume des nuées. Oh, contemplez le ciel, et dès qu'a fui le jour, en tout temps, en tout lieu, d'un ineffable amour, regardez à travers ses voiles, un mystère est au fond de leur grave beauté, l'hiver, quand ils sont noirs comme un linceul, l'été, quand la nuit les brode d'étoiles. L'hiver, quand ils sont noirs comme un linceul, l'été, quand la nuit les brode d'étoiles. Novembre 1828. Deuxième composition. Le jour s'enfuit des cieux, sous leur transparent voile de moments en moments se hasarde une étoile, la nuit, pas à pas, monte au trône obscur des soirs, un coin du ciel est brun, l'autre lutte avec l'ombre, et déjà, succédant au couchant rouge et sombre, le crépuscule gris meurt sur les coteaux noirs. Et là-bas, allumant ses vitres étoilées, avec sa cathédrale aux flèches dentelées, les tours de son palais, les tours de sa prison, avec ses hauts clochers, sa bastille obscurcie, posée au bord du ciel comme une longue scie, la ville aux 1000 toits découpe l'horizon. Oh, qui m'emportera sur quelque tour sublime, d'où la cité sous moi s'ouvre comme un abîme, que j'entende, écoutant la ville, où nous rampons, mourir sa vaste voix qui semble un cri de veuve, et qui le jour gémit plus haut que le grand fleuve irrité, luttant contre 20 ponts, que je vois à mes yeux, en fuyant apparus, les étoiles des chars se croiser dans les rues, et serpenter le peuple en l'étroit carrefour, et tarir la fumée au bout des cheminées, et glissant sur le front des maisons blasonnées, sans clarté naître, luire et passer tour à tour, que la vieille cité devant moi, sur sa couche, s'étende, qu'un soupir s'échappe de sa bouche, comme si de fatigue on l'entendait gémir, que, veillant seul, debout, sur son front que je foule
avec 1000 bruits sourds d'océan et de foule, je regarde à mes pieds la géante dormir. 23 juillet 1828. Troisième composition. Plus loin, allons plus loin, au feu du couchant sombre, j'aime à voir dans les champs croître et marcher mon ombre. Et puis, la ville est là, je l'entends, je la vois, pour que j'écoute en paix ce que dit ma pensée. Ce Paris, à la voix cassée, bourdonne encore trop près de moi. Je veux fuir assez loin pour qu'un buisson me cache ce brouillard que son front porte comme un panache, ce nuage éternel sur ses tours arrêtées, pour que, du moucheron qui bruit et qui passe, l'humble et grêle murmure efface la grande voix de la cité. 26 août 1828. Quatrième composition. Oh, sur des ailes dans les nues, laissez-moi fuir, loin des régions inconnues, c'est assez rêver et languir. Laissez-moi fuir vers d'autres mondes, c'est assez dans les nuits profondes, suivre un phare, chercher un mot, c'est assez de songes et de doutes, cette voix que d'en bas j'écoute, peut-être on l'entend mieux là-haut. Allons, des ailes ou des voiles, allons, un vaisseau tout armé, je veux voir les autres étoiles et la croix du sud enflammée. Peut-être dans cette autre terre trouve-t-on la clé du mystère cachée sous l'ordre universel, et peut-être au fils de la lyre est-il plus facile de lire dans cette autre page du ciel. Cinquième composition. Quelquefois, sous les plis des nuages trompeurs, loin dans l'air, à travers les brèches des vapeurs, par le vent du soir remué, derrière les derniers brouillards, plus loin encore, apparaissent soudain les 1000 étages d'or d'un édifice de nuées. Et l'œil, épouvanté par-delà tous nos cieux, sur une île de l'air au vol audacieux, dans l'éther libre aventuré, l'œil croit voir jusqu'au ciel monter, monter toujours, avec ses escaliers, ses ponts, ses grandes tours, quelques Babel démesurés. Septembre 1828. Sixième composition. Le soleil s'est couché ce soir dans les nuées. Demain viendra l'orage, et le soir, et la nuit, puis l'aube, et ses clartés de vapeur obstruées, puis les nuits, puis les jours, pas du temps qui s'enfuit. Tous ces jours passeront, ils passeront en foule sur la face des mers, sur la face des monts, sur les fleuves d'argent, sur les forêts, où roulent comme un hymne confus des morts que nous aimons. Et la face des eaux, et le front des montagnes ridées et non vieillies, et les bois toujours verts, s'iront rajeunissant, le fleuve des campagnes prendra sans cesse au mont le flot qu'il donne aux mers, mais moi, sous chaque jour courbant plus bas ma tête, je passe, et refroidi sous ce soleil joyeux, je m'en irai bientôt au milieu de la fête, sans que rien manque au monde immense et radieux. 22 avril 1829.